lagi. Ini ngomong-ngomong bapak, hebat bener istrinya. Muda bener, mau aja neng kawin sama bapak. Alhamdulillah. Bapak ini satu provinsi ya? Hah? Satu provinsi ya? Ya, provinsi apa sih? Satu kampung? Iya bener, satu kampung. Pantes bibirnya sama. Ya. Iya bang. Bawa pergi. Gak jadi mas. Lagian abang di depan bapak. Lu mana jadi bikin susah orang tua. Pakai disusul-susul si Mali. Lah bukannya begitu bang, lah kan dia udah kewajiban punya bini. Mana kagak ngirimin duit, kagak pulang. Siapa tahu ntar kalau dia udah punya duit kaya, dia kawin lagi, enak aja. Lah kan kawin pakai kabar, nanti dikabarin. Masa kawin cara begitu aja? Iya, tapi kalau orang udah lupa daratan, lupa segala-galanya nggak bakal lama ingat, apalagi sama bapak. Emang mana sih bang? Apa tahu bang? Kelurahannya mana? Kelurah, gue juga lupa. Lah, bagaimana sih bapak udah pernah kemarin jadi kagak tahu ah? Udah keder neng, sekarang mah lu lihat pembangunan udah ngejejer. Jalan-jalan juga udah MHT, Neng. Yalah, kenal-kenalan MHT lagi bapak. Lah iya, gue biar orang desa juga kenal. Emang apaan? MHT tuh nyengkate. KT. Nah itu ada orang sayur. Nor tukang sayur no. Kita nanya sama dia no. Nyoba, kali dia tahu kali, Bay ya. Kali dia tahu kali. Pasti tahu kalau. Tuh, aduh. Jadi bangga gua rasanya. Pak Iset. Buta lo. Sembarangan. Pak, mau beli sayur apa Pak? Sayur asem, Neng. Oke. Hah? Ini dagang ini Pak. Lihatnya apa? Nangis. Ini dagang begini berapa duit keuntungannya Pak? Alhamdulillah Pak, lumayan. Oh. Ini kacang berapa disikat Pak nih? Ah itu kacang saya ikat. Ah, Itu masih gabung. Kalau saya ikatnya mah 2.000. kalau saya ikat, Kalau saya ikatnya 7.000. ini boleh nih bakal empan kambing saya Pak. Gua kan kita tujuan kita mau nyari Bang Mali, masa nanya segala macem-macem sih? Nah itu payah tuh murah tuh. Paya mana Pak nih? Itu payah Bangkok. Lah jauh amat. Oh jauh. Kok ini adanya di keranjang? Ini namanya payah Bangkok. Oh, paya Bangkok udah Iya. udah bongkok ya? Enggak, manis ini tanggung manis. Berapa satunya Pak nih? Murah. Berapa? 15.000. Buset! Ya gua macem-macem Ini aja. kan dari Bangkok ini. Dia biar dari Inggris juga. Lepaya 15.000. Sayur asem, Pok, sayur asem. Sayur asem kayak mata lu soek. Jangan Neng, jangan nyayur asem. Kemarin disayurin asem gua seminggu nyengir aja. Lah asem dulu digodok. Ini kan daun meninjo campurannya. Ya bilang aja sayuran bermacam-macam. Bang, misi Bang ya. Ah, Maaf nih, jadi ngeganggu abang jualan. Saya mau nanya, nanya apa? ini apa kenal Bang Mali nggak? Bang Mali. Si Mali, Mali yang mana? Emang kalau orang nanya mukanya kemari lah Bang. Ya Mali yang mana? Bang Mali, pejabat tinggi, katanya kerjanya di sini. Laki saya itu dia, Mister Mali. Mali pejabat tinggi. Dia Iya. temannya presiden, dia mah gubernur Tunggu, emang. saya rasa Temannya. Ini pala lo, pala. Lah. Bang, Bang, jidat orang. Pala kayak penggilesan. Ini saya lagi berpikir ini mau nyanyiin siapa sih mau nanya, Si Mali. Makanya saya lagi berpikir nih, saya lupa lupa. Berpikir jadi lapangan kutu. Pejabat tinggi si Mali. Iya yang tinggi dari saya kan pendek, jangan tinggi. Ada memang orangnya, tapi jahan sip. Waduh. Tinggi orangnya. Oh, sembarangan. Orangnya kayak lidi. Anak gua buset ansi pangkatnya aja letko. Nih kol nih, baru kol. Ini mah kol sayur. Pak ini dagangan, jangan macam-macam ya. Loh, iya sih gua tahu dagangan, Pak. Lah, Jangan. Bapak, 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 ini bapak makan begini, Pak. Pak, Bapak dari mana sih kok begini amat? Dari desa ke desa. Hah? Dari desa ke desa. Kalau mau sayuran-sayuran, jangan ini. Enak aja. Lah, lah bukan jangan ngotot, Pak. Bukan ngotot, ini kan sayuran saya. Lah iya, dagang mah dagang aja. Tapi abang kalau disuruh. Kalau berani jangan berantem. Jangan, Buset. jangan kerubutan ya. Lu mau ngelawan? Ini, Lu mau ngelawan? apa lu? Lu ngelawan? Nanya nggak dengar. Gua bilangin aja tuh. Orang kecebur, Neng. Orang kecebur, Neng. Ini bawa, ini bawa, ini. Cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi. Takkan hilang selamanya sampai dapat akhir masa. Takkan hilang selamanya sampai dapat akhir masa. Renungkanlah perasaan kita. Mangap di depan gua lu. Kalau datang ke rumah orang, assalamualaikum dong, Pak. Ya lu mana bisa kedengeran? Lu lagi ngoak-ngoak. Bukan, kan orang kalau sambil kerja sambil senang, Pak. Kita awet muda. Contohnya bapak kalau udah tua, udah kagak nggak bisa muda lagi. Ini ngomong-ngomong bapak, hebat bener istrinya. Muda bener, mau aja neng kawin sama bapak. Alhamdulillah. Bapak ini satu provinsi ya? Hah? Satu provinsi ya? Ya, provinsi apa sih? Satu kampung? Iya bener, satu kampung. Pantes bibirnya sama. Eh bang, ngomongin sembarangan ya? Bukan. Sekampung bapak kali semua bibirnya tebel-tebel ya, Pak? Iya, orang gua turunan kuda. Ini ngomong-ngomong bapak dari mana mau kemana? Tinggi rumput rama-rama. Bulan mana tahun mana? Lah, kapan baru ketemu kita bersama-sama? Ah, bapak pakai mantun. Kan main nolenget nolenang. Paling anget orang lanang. Kan main, kalau kayak tontonan orang etan mah, Pak. Iya. Ada, kan ada omongannya. Heeh. Ada kul hul apa PTH begitu. Heeh. Nggak ada dengkul kena paha. Iya, ikan peda dilimoin. Janda mana lu mauin? Ini ngomong-ngomong mau kemana bapak ini? Waduh, tong, gua menumpang nanya. Wah, Iya, numpang boleh, tapi jangan lama-lama. Lah emang apa? Emang ini keramat? Bukan nanyanya boleh aja, numpangnya ini yang berat. Gua lagi ke apa namanya? Lagi sibuk pikiran gua, Tong. Sibuk? Mikirin anak. Waduh, kenapa anak kecekek? Emang kambing? Enak aja. Selamanya anak pergi udah sebulan, gua di rumah nggak bisa tidur, Tong. Oh, mikirin anak. Kebocoran. Itu mah jangan dibilangin, Mbak. Macem-macem aja. Dia nggak tahu nanti. Ya, biarin masalah kita. Ngomong-ngomong bapak kalau lama-lama di sini tetangga saya kalau ngomong sini bisa pada datang. Oh, emang orang pesta? Orang pasan orang kriaan, bapak ngobrol sama saya, bapak mau orang bibir tebel di bawah jadi kayak orang nepung, blak blik blak blak blik blak. Oh, pinteran ngomong. Begini bang, saya mau nanya sama abang. Iya nih. Abang sebagai apa sih nih bang? Saya anjing. Ya, sebagai apa lah? Oh, bujang ya? Saya pembantu di sini. Oh, Lah orang tiba-tiba orang atau pembantu tawanya sampai 12 kecamatan kedengeran. Orang miskin ya? Ya saya mah nggak miskin lah, saya lihat aja contohnya. Ya contohnya ini rumah lo. Rumah Pak Amir. Ya, bujang. Iya bujang. Belajar kaya. Wah Pak, kalau soal kaya saya udah kangen. Udah kangen sama apa? Pengen banget kaya kayak orang-orang. Ya karena miriknya kagak. Iya, bini gue belum punya Pak. Urup. Hah? Urup sampai mau sama lu. Ya, Pak, soalnya begini Pak, saya kapan sempat kawin, kerjaan di sini buatan sibuk. Ini bapak apanya sih? Ini Minan. Oh Minan temannya Samin? Bilangnya mau menantu gitu. Minantu. Wah, mantunya. Iya Bang. Boleh juga. Lah mantu gua lu mau apain? Nah, gua. Wah, ya takut banget bininya mantunya saya taksir. Bukan Pak, boleh juga bapak bisa cari mantu. Ya makanya orang di desa tibang begitu datang. Orang kalau begini kuat lari Pak nih. Hah? Kuat lari, soalnya Hah? Mantu bapak orangnya tinggi lingsang. Iya temannya luak. Ya. Ini tinggi apa namanya? Tinggi langsing. Iya. Ya, lu gua nerusin. Ngomong begitu, gini Bang, saya mau tanya. Abang kenal Bang Mali nggak? Siapa? Bang Mali. Oh, siapa yang panggil si Mali ya? Enak aja ngomong pakai sisi. Nggak tahu ya, laki saya pejabat tinggi, tahu? Udah terkenal dari dunia sampai akhirat. Dasar.